Kukk Portus esitleb. Täna ma olen Iisakul Ida-Virumaal talus nimega Lammas ja Roos. Ute! Jaak, sina oled siis mees, kes oskab lambas kõike teha ja midagi hukka ei lähe, kõik kasutad ära, on see nii? No tavaliselt on see nii, jah. Vahest on hukka ka läinud, aga viimasel ajal väga palju hukka ei lähe. No vaevalt sa ühe lamba pealt seda ära õpid, et see lõikamine käib, eks ole, aga vaevalt sa midagi näed. Siin on kohe üks lümfisõlm. See lõikame välja. Seda ei pea olema? Ei pea olema. See lõikame selle kõhukile lahti. Sellest saab teha nüüd kas vorsti, aga no talvel on ta nii pehme, et ma lõikan ta ruutudeks ja panen ta vardasse ja teen tast lõkki. Siit läheb? Jah, ära kintsu ära rikku. Jah, lõika. No nii, ja. Nii suur see ka ei ole. Ja kõik lammas siis praakimine. Ja nüüd sa pead lõikama siit pealt. Näed, niimoodi. Ja sa tahad küll, aga ära, vaata, siin on sisefilee. Siin ei tohi sisse lõigata. Nii, läheb siit. No peaaegu, jah. No ta päris sealt ei lähe, aga eks see asi ära, eks ma parandan ära pärast siis. Aga läheb alt poolt? No tegelikult ta läheb jah, niimoodi ühe lõikega, ma lõikan ühe korra veel. Me võime järgmise näed, näed, see läheb niimoodi ja niimoodi, näed. Tundub, et see pole esimene kord sul. Nii, jah. Nüüd me peame saagima hakkama. Teeme ära. Täpselt pooleks? Jah, pikuti pooleks. See pole ka julged kohe. Jah. Saba sai ka pooleks. Saba läks täpselt pooleks, kahe nüüd paneda laua peale, vaatame ta üle. Ja see on nüüd tegelikult lambakints, kes tahab panna ahju. Kui mulle tundus, et selle lamba tükeldamine on piisavalt keeruline, siis ma usaldan selle lõpliku tükeldamise sinu peale. Ja ma arvan, kui see oleks nüüd sinu lammas olnud, eks ole, siis näriküvast tahata ära, eks ole, aga kui ta on minu lammas, siis ma arvan, et ma lõikan teise lõpuni. Teise lõpuni, Jaak. Ma arvan. Mida sa siin täpsemalt teed ja kuhu sa müüd seda toodangut? Selle köögi ma tegin selle jaoks, et ise endal teha siin kompotti ja kala puhastada vahest ja ka kuna ma siin elan maal ja mul väike saetööstus ka oli ja on praegugi, eks ole, aga kuna see enam leiba ei andnud, siis ma mõtlesin, mis edasi teha. Siis ma otsustasin, et ma selle köögi teengi sellist nagu profiköögiks, muretsin siia sisse sisustuse ja nüüd on mul siis ülitublid on Helen ja on Annika, kes mul siin tublisti aitavad ja on väga tublid, on ära õppinud kõik selle köögi poole, mis nagu vajad. No nüüd on siis see lammas enam lõigatud ja võtame need kõige odavamad tükid, ütleme siis. Kõige lihtsamad tükid grillimise jaoks kaasa ja lähme siis. Teeme kohe värskelt ära. Ei hakka pikalt marineerima, paneme grilli peale. Millega seda maitsetasid? Panin otsa õli, pipart, soola, rohkem mitte midagi. Aga selle lambas, see rinnakul on see, mis teeb selle asja, teeb mõnusaks, et siin see, ma ei tea, kuidas see eesti keeles on, aga see rasvavööd, mis siin vahel on see kõva rasv, et see praeb selle liha, mis siin peal on, hästi mõnusalt läbi, et see on nagu siukene, et... Kas paneme peale? Ma arvan, küll paneme peale, jah. Ja selle koha nimi on Lammas ja Roos. Miks just nimelt on Lammas ja Roos? No kahju mul abikaasalt ei ole praegu siin, et kui me kõrvuti seeksime, siis saaksime kohe aru, miks on lammas ja roos. Nii nalja pärast öelda, aga teisipidi on see, et kui me lambad võtsime, oli vaja mingi osaühing teha, siis mõtlesin, et kuidas me siis teeme, et mis me nimeks paneme. Siis me panime, kui meil on need roosid ja lambad. Aga palju naine neid roose tänaseks päevaks on siia maha pannud ja kus kohas hobi tuli talle? Kus ta tuli? Ma arvan, et eks tal on üks hull tädi ka selle aegviidus, kes seda kasvatab lilli ja roosi, kuskilt sealt kandist on tulnud. 150 roosi, ma arvan, on tal. Roosi põõsas siis? Jah, et ma ütlesin algul süütu nali, et võtan, siis aitasin talle peenart teha, õnneks on meil see tehnika olemas, väike ekskavaator ja traktor, et panime esimesed 5 maha ja siis panime veel 5 maha ja siis pani veel, kas ei aita, ei veel ei aita ja siis võtsime osa marjapõõsad siin välja, panime roosid siin asemele, et ei tea, millega see lõpeb. Kui nüüd avatud talude päev on 21. juulil, et inimesed tulevad siia, mida nad siin näha saavad, katsuda saavad, kuhu minna, mida vaadata? No, minu enda nagu missioon või eesmärk on see, et ikkagi propageerida seda maaelu, et ega siin ei ole seda elu lihtne, aga see elu on siin tore, eks ole. Näitame oma lilli, näitame oma lambaid,
pakume süüa, aga mul on sel päeval on võimalik osta kõiki asju, mis ma teen. Ma teen lambast, teen suitsuvorste ja grillvorste ja šašlõkke ja ma teen ka muidugi, inimesed tahavad kanast, teen kanast ka, eks ole, teen veisest teen ka, eks ole. Vaata, siin tuleb tohutu suitsu, vaata, mis siin sees toimub. Vaata, mis siin sees toimub, et ma kardan, siin juba vist on vilja, aga ma jäin ka unustasin ka selle asja ära. Ma arvan, et sa ütlesid 10 minutit mõni aeg tagasi, et see aeg on küll. Kes seda aega täpselt teab? Näed, ei juhtu mitte midagi. Ma korra keeran seda. juulil siin Iisakul on avatud talude päev koos nimega Lammas ja Roos.